If gave a blight so good he had, he'll have to make it won't you add. Rugla kallinn, bara allt í plati. Hvað það sem veldur? Ég séð þig, ég seld þig. Góðinu, sem hættir vélinn í mér. Góðinu, þú er góðinu. Ó, veist ekki, að ég get þetta ekki lengur. Góðinu, þú er góðinu. Yeah, þú brosir til mín leið og þú heldur áfram að eyða. Hjartað, svo lögum